ég er sammála því að það verði þannig að það verði stöðvar þessar viðræður. Það verði ekki farið það sem ríkisstjórnin kallar að hægja á eða gera hlé sem eru við ekkert annað en bara að halda áfram og bara farið hægar. Og síðan verði þjóðaratkvæðagreiðsla og þjóðin fá að segja sinn hug í því hvort hún vilji klára þetta eða ekki. Og ef það er þannig að þjóðin segir já við því, þá eru allir menn og allir flokkar bundnir að þeirri niðurstöðu. Fyrst og síðast snýst þetta það að Sjálfstæðisflokkurinn telur hagsmunum sínum okkar þjóðar ekki bestur að borgi innan Evrópusambandsins. Við erum hins vegar þeirra skoðunar að vilji þjóðin þá einhverjum tímapunkti, þá beri okkur að fara í þjóðaratkvæði. Og niðurstaðan af því við munum verið hana. Hvenær er sá tímapunktur? Næsta kjörtímabili. Að sjálfsögðu mun Sjálfstæðisflokkurinn standa við það að þjóðin fær að ákveða það hvort að verður gengið lengra í þessu máli. Það er þjóðarnar en ekki einstakra stjórnmálamanna. Það sem að mér þykir mestu máli skipta er að þjóðin fái að greiða það atkvæði hvort að þessu verði haldið áfram eða ekki. Og ég treysti þjóðinni til þess að taka upplýsta ákvörðun vegna þess hversu mikið ágreiningsmál þetta er á milli flokka. Milli þjóðarinnar, milli landsbyggðar og höfuðborgar, þetta fer gegnum fjölskyldur. Eina leiðin til þess að komast að niðurstöðu það hvert skuli halda núna er að spyrja þjóðina. Í Evrópusambandsmálinu þá munum við standa við það sem við höfum ályktað að framfari þjóðaratkvæðagreiðsla. Hún gæti farið fram á fyrri hluta þessa kjörtímabils, til dæmis í tengslum við sveitarstjórnarkosningarnar, en við munum standa við það að hlusta eftir því sem fólki í landinu vill. Ég tel að það sé vel raunhæft að gera þetta fyrir hluta kjörtímabilsins næsta. Jafnvel samhliða sveitarstjórnarkosningunum, við verum að sjá til. En Sjálfstæðisflokkurinn styður að framfari þjóðaratkvæðagreiðsla þetta mál. Þremur dögum fyrir kosningar segir Bjarni í Fréttablaðinu. Ég sjálfur þeirrar skoðunar að við eigum ekki að ganga í Evrópusambandið og greiddi atkvæði gegn umsókn. En við höfum haft það sem hlut af okkar stefnu að opna fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu til að útkljá þetta mál og við munum standa við það. Við viljum ekki ganga í Evrópusambandið, við höfum opnað fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu, ég tel rétt að stefna henni á fyrirhluta kjörtímabilsins. Ég opinn fyrir því að nýta þjóðaratkvæði til að leiða fram þjóðarviljan í þessu máli. Getur Framsóknarflokkurinn lofa því að það verði þjóðaratkvæðagreiðsla áframhald viðræðna ef að Framsóknarflokkurinn verður í ríkisstjórn? Já, ég hef verið mjög opinn hvað dagsetningar varðar á þessari þjóðaratkvæðagreiðslu. Munum við halda slíka þjóðaratkvæðagreiðslu? Af því að það er greinilega krafa það að þessar viðræður verði klárar og sumir segja þetta sé ekkert endilega spurning Evrópusambandið, þetta er spurning að leyfa þjóðinni að eiga orðum þetta. Ef að menn vilja klára viðræðurnar og sjá hvað kemur út úr þeim, þannig að það snýst það. Þannig að ég spyr aftur og þú svarar. Ég hef alltaf gert ráð fyrir þessi atkvæðagreiðsla færi fram, þú hefur spurt með þessi áður og fleiri hafa gert það. En verður hún haldin? Það held ég leta vera. Já, við höfum þessa stefnu sem þú ræktir að halda viðræðunum semst ekki áfram eftir kosningar eins og ekki það vískorist heldur að stöðva þær. En ég hef margoft tekið það fram að mér þætti mjög gott og æskilegt ef að hægt var að halda þessa þjóðaratkvæðagreiðslu á fyrir hluta kjörtímabilsins. Þannig að en gott og æskilegt, en ekki þetta verður gert. Hvað með sveitarstjórnarkosningum, hvernig líst þér á það? Ég held að sé engin spurning að það þurfi að leyfa almenningi að koma að þessu. En stefnir ekki allt í að verði í þjóðaratkvæðagreiðsla? Jú, Meða við svona einhvern veginn þá stöðu sem upp í pólitíkinni, fylgi flokka og svona. Það lítur að stefna í það. Ég alveg til í að hafa kosningum þetta strax eftir kosningar, ef það er það sem menn vilja og ná saman um það. Á stóru fundi á Nordica Hotel fyrir einhverjum vikum síðan, það verið 500-600 manns á þeim fundi, þá sagði Bjarni Benediktsson nákvæmlega útlistaði hvað þetta þýtti. Það þýtti það að þessum viðræðum verður hætt, þar sé að við erum ekki að halda áfram þessu aðlögunarferli, en síðan verður, og hann nefndi sérstaklega á fyrirluta kjörtímabilsins, mundi fara fram slík þjóðaratkvæðagreiðsla. Það var hans skoðun og þannig hef ég alltaf skilið þetta og mér finnst þetta vera býsna skýrt. En hvenær? Þetta ekki, já, hann, eins og ég sagði hér áðan, hann nefndi mig þetta, það yrði þá að fyrir hluta kjörtímabilsins. Er ekki meiri hluti landsmanna eitthvað sem hann vill klára? Jú, ég held að það sé bara eins og formaður Sjálfstæðisflokksins hefur lýst yfir, hann telur að við eigum að bera það undir þjóðina á fyrir hluta kjörtímabilsins, hvort við eigum ekki að halda þessu ferli áfram eða ekki. Þjóðaratkvæðagreiðslu